So what's up, guys? Welcome back. This is my boy Gary Adams Link and my guy Ima here, Ima T. Well, guys, I think we really have a dear discussion. I don't know how exposed Ima is about this particular talk. Or should I say, I don't know how matured you are about this particular discussion. Eh? We are good to go. He said we are good to go. And for those of you who know me, you know very well I'm learned when it comes to this discussion. Of course, you saw the title of this video now. And yesterday, Tiana, I've already showed you a write-up, which you're going to read for us. Tiana made us understand that she wasn't really okay with this man hiding under the pretense of being married. And meanwhile, they'll go outside, go dey collect cucumber through their back. Let us see. Hear what Tiana said. He said, "Can't we talk about how gay men are normalized being married with kids and sleeping with men around Lagos? Like, seriously, I can't even get over what I just saw. And I see this nigga with his wife forming love on social media. And niggas is fucking with my guy. Some of your favorites are in this table. But why you all deceiving those innocent women? Damn, 2024, dem say no gree for anybody. Abeg, this year, make I talk everything wey I dey see. Omo, make I no gree." Then she also said, let me read this. She said, "It's becoming very crazy. See if you are gay, come out and stop deceiving people into marriage till you have kids with them, then disgrace them. But women, how can you not know your man moves like that? I believe some of these women even know and are in denial. There is no way, there is no trace. Imagine you see a married man swinging hands and lips with when he walks and acts girly, yet you make excuses for him." Well, let us not go that deep. Now, know say Lagos is the capital of entertainment in Nigeria. Just like Hollywood, you see New York City, Los Angeles. Eh? Lagos is the capital of entertainment in Nigeria. In fact, if anything like festival, party, anything, everybody dey go Lagos. You understand? Anybody wey dey come abroad, from abroad, na where they reach first? Lagos. Lagos. Na Lagos na the center. Na Lagos be the place everybody feel safe and feel run, get do their ish. So most definitely, you will see some crazy stuff happening right there. No be only gay people, all those things. So lesbian as well. Eh? But will you rather want to see a lesbian people or a gay people making out? Which one you go want to see? Both na sin. We no dey talk about sin here, brother. Oh, I say, same measure. I say, for example, now, they give you opportunity, say you want see man and man dey run things together, or woman and woman dey run things. Both no good. How you go leave man as a lady? No, how you go leave man? Understand that. I say, you man listen. I say, eh? You go wan see man and man run things together. Like wetin go sweet you for mind. Man and man run things together. You dey see video like, oh, okay, all those adult video for online now. You go wan see man and man own or woman and woman own. No one good. No one good. If you go fit see man and man, that means everybody here can see woman and woman too. That's the thing. Man and No one good. Man and man and woman and woman. If you are looking into gay, we also look at lesbianism. No, no, man and man and woman and woman dey different. Eh? Me, I go rather see woman and woman. Understand? Okay, you go rather see woman than man. Na him dey sweet pass. You understand? Wetin I wan see man and man for? Omo, both man and man, or woman and woman, e no good. Eh? As a man, wetin you go dey find for your fellow man? No, no, see, no talk about. No. But see, you know, in Nigeria, they dey talk say they don ban all those kind of things. Wallahi, let's be honest, they never ban anything. The thing dey happen, and everybody dey work freely. Eh? All those ban and everything na lie. But wetin dey pain for body be say, if you be that, if you dey roll like that, eh, no hide am. No go marry woman finish, and meanwhile, Your wife friend husband, you dey eye am. You understand? Your wife friend o, the husband, you dey eye am. I think the issue of gay getting married. Yeah, let me just come in here. The issue of, they are just like creating a smoke screen just to cover up who they are, so that you see them differently. That's why you see most of them. Most of them don't even send for their No, some of them are society. Some na society. If Why some are Nigeria not doing, I don't know. If Nigeria openly accept am, eh, wallahi, It will be much. You will surprise say even you sef go turn out to be gay. But the same issue happening gay. It's also happening the other way around too. If you see most married women who are involved in lesbianism too. And na the same thing. But the female now, the women, let's say the women, they see gay as an abomination. But at the same time, fail to condemn the lesbianism. Why is it like No, not see. You know, we should be careful how we talk about this thing. And make we don't forget this topic. This topic is really crucial. You know, if you talk and you don't talk well, you get as They should see both as the same. Eh? Both lesbianism, gay, they are all sins. No, So let's it's not about it. Tiana no dey talk about whether they be the same or not. E just talk say make una dey open, make una come outside, make una identify, make una no dey put people for inside marriage. No go dey waste person time marry you, and meanwhile you are doing such thing. Be it a woman or be it a man. Okay. And let me tell you a story. Let me tell you a story. There's this story I don talk am before. There is this man, eh? He tell him wife say he wan go outside for Lagos. He say he wan visit, he wan go do something. Eh? The man wan go in directly, go meet some of his friends, so they wan go jolly jolly. He tell the wife say he wan go somewhere, and he wan travel. He no come travel. He come go a friend place. So that friend place come tell say, you know wetin? Make we go this other guy place. He dey do party in the night for your house, for house party. When they reach there, they go dey run things o, like dey drink, girls dey there. No, dey drink, boys. Now he come there late. Now he come see one guy come and dey sweat. He say, man, your own turn don reach o. See, he say your own turn don reach o. Una dey hear. Wait. He say your own turn. You know why even get this to finish. He say your own turn don reach o. Now one man go, come do, come back. I thought, my guy, you no go run. He say run wetin? He say one babe dey, na woman. He say one girl dey there, na dey collect all of us. He say no, abeg, I no need all kind. No, abeg, And the babe na man. No, the babe na babe. Calm down now. He say no, I no need for Lagos o. He say no, I no need. I forget all those kind of things now. But like about five of them dey that house. I no need am. No, I no dey do. I no dey do. Ah, everybody. When the four of them run the woman finish, the woman come come down. Guess who? Na him wife. Hey, this happen for Naija or outside For Naija? Lagos. Na him wife that dey plaster for inside room. But in that kind of situation, let me ask you: if you are the man, like, how will your reaction be? Man, na wetin I do now. Baba, Eh? Men dey see shege o. They dey plaster him wife. See, things dey happen for Lagos. People need to be careful, eh, with all those girls. Everybody there. He said that one na man dey. Things dey happen for Lagos. Even Blessing CEO na head of this video I play with you. Blessing CEO. I don't know where e go. Whether e go Edo, go worship river, Seven rivers. River gods. Go worship river gods, koro koro. Some of una go think say na cruise she dey catch. You understand? No, no, if you see that kind thing, you think say na cruise. Yeah. If we see that maybe as comedy or this, just to create maybe reactions from people. And again, at the same time, during the olden days, if person do like those kind of things, na hide hide the person dey do am. You know, go dey hide, man. Make dem no catch me say I dey do all those fetish things. So, but nowadays, person plaster am put for social media, tell you say e dey worship river god, dey bath himself for inside water, eh? And women go still comment under am, say, "Blessing CEO, No, 20, Mama G." 2024, they say no gree for anybody. Like, I stand now, nobody send for anybody. That's what is happening. That's what we are seeing. Normally, things like this are done in secret. But you see it happening real. And that will bring a question like, where are we actually heading to? Yeah. That's the way we tell them to no shame, nothing, nothing. You are not hiding anything again. See things maybe floating. We are heading to the promised land. I don't know the prophecy. Say protocol. We are headed to the promised land. But seriously, this gay stuff, I just want to put it straight. The same way we see gay as an abomination. Abeg, abeg, abeg. No talk about abomination. No, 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 no. I'm just If you are talking about abomination, No, if you want the reaction of people, if you want See, wait, I mean, you know where I come from. It's not, if you talk say I'm gay, you know, so that we will see lesbian at the same thing. The same thing. No, now, but we are not discussing about whether I'm gay or lesbian. In which one better pass the other? The two should be condemned. No, no, listen. The two should be condemned. There is no condemnation here. No condemn anything, no. Make dem no scam. Who is talking about Hey, okay, that discussion, make you forget that discussion. No condemn anything. It's not your place to condemn, but you be law. Okay, don't be law. Don't be judge. No, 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 okay, okay. When it comes to gay, all those things, you are not the law. LGBTQ, you are not the law. Allow the federal government to do that thing. No be you o, eh? The arm of They are both the same thing. They are, if you check the LGBTQ, the full meaning, eh? Lesbian dey, gay dey, everything dey. They are all the same thing. No one is above the other. Eh? Until they add, they see all that thing, they add join, they add join. Don't condemn anything. You are not the law. Adam Slink, sorry, Brima Habib, YouTube is not the law to condemn anything. Okay, we are not condemning. We are not condemning. But let's just see the two are the same. That's my point. Truth, with truth. Let's just see the two are the same. No, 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 no. Nobody dey see the two as the same. Nobody dey see the two as the same. Ah. My boss said I shouldn't talk much on it, so I'm leaving it for our viewers to do justice to it. Kai, kai, kai. Una go see this blessing thing, I say na cruise. I go see this blessing thing, say I say na cruise. But she said, "Goddess of the seven rivers, I have come with your sacrifice. Roots and culture, thank you." They tried, but it went back to sender. Ritual tradition. Hey! Then another man carry cucumber, go put for like this kind of woman. He want trap. He want trap forever. You know, one thing, God just give us that freedom, freedom to make choice, to choose whatever we want, to choose even the gods we want to serve. You know, one of the greatest sins ever is to associate partnership with God. But as it stand now, probably she have developed from God to the goddess of river. She's paying loyalty now to the goddess of river. And people go still that God can no longer save her. Christian, good Christian girls who go to church go still dey follow her. That's the freedom of Good Muslim girls who go to mosque go still dey follow her. They say freedom of choice. Well, check this out. If you don do girl bad, go beg for forgiveness. This girl na side chick. She said, "Happy death year, TJ. This year no go pass you." He say, "Happy death year o. This year no go pass you by. As you say you no wan live Valentine, na this year you go die." You know, See, she also said, "I ready for you this year. As you no wan live Val, so I ready for you. Man wey no love you, you no go leave am. Make e dey with you, make e dey with who e love. Leave am for me o. If not, your pikin na I go take start with. You think say na marriage you dey? Na your husband no dey sleep for house, useless girl, and you no be his peg." Na this girl, see side chick here. Yeah, na he said the married woman and her husband. You know that there's this saying that after God, fear women. Seriously, those people. I don't want to go. I don't want to say much. Wait, if you say after God, fear women. After God, fear women. No, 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 no. Na whose fault e be? Whose fault e be? Whose fault? I can't tell you whose fault it is. Ha! I can't say whose fault. Honestly, looking at how that scenario, so you go blame the side chick or No, no, no. I no blame the side chick, but after, in terms of mind, after God, fear women. Those people, they can do the undo. Okay. They can be dangerous most times. Okay. It's better as a man to quarrel, to have issue with your fellow man, to quarrel with your fellow man than you are having issue with a gay. For this matter, who you think say cause this whole problem? Na the man. Na the man. If the man no go outside, go look for wetin go kill himself and family, himself and family. And wife, eh? Nobody go look for am. You understand? So firstly, dem say fear women. Fear women, seriously. But again, make you point am well, say this man, you are wrong. Na wetin I be wan make you do be that. Eh? That's the area I'm actually going. So for the man, the best to do is to go and meet that side chick, redress whatever matter. Because something like this, don't take it maybe as casual or a normal threat. The best is to go and redress the matter you have with that side chick. Because before you know it, I will start with your son. Your son will kpai. I will be like, ah, maybe then you start running up and down. But the best time is now. Don't take it as casual. And to every man, omo, if you're having issue with female, omo, this 2024, omo, go and settle the issue. Don't take it casual. You can see the blessing going to seven. Some of them can do undo. The man don dey advise married men. He's not married yet. They can do the undo. Ah, the man dey advise people make dey relationship. Una dey respect una self o, all these married men. Person get bed over marriage. Una leave single for the single. Okay, leave single for the single.